tamo desno. Pa da. Ovdje ne može otići. Znači tu kad zaglaviš ovo samo nekako odeš, onda ćeš se pustiti. To je to. Imaš ti vremena, kad ideš ovdje imaš vremena do tamo. A di bi ti išao? Ja bih se tu ostaći desno. A koji dio gađaš ovdje? Nije bitno, bitno da ovdje uđeš. Kad ovdje uđeš imaš vremena da odeš i lijevo ili desno. Digo me, znaš kak me digo, si vidio? Nisam. Ja. Bravo! Tu smo!
kraja. Lijepo ga je. Znači ga na primjer i vučemo ga van. Ne. Evo ga, sad je. A je, kuva, samo tako ovdje. Evo ga. Ne, evo sad. Ja, ovo je dobra fora.